Уже вычитал ты, гвязда. Народишь хлопок, которого лёсы бендо мне звыкло. А, вен, твардовский. Пусть мне, пусть. Матеньку. Кручи я, сынецку. Боюсь, боюсь. Чего ты еще боишь? Дьявол перед вами хотел мне на ксяжец зажучить. Знов тебе приснило. Успокой. Успокойся, сынечку. Матеньку, бач, знов дьявол. Але ж дитинко, то тільки тіні джев. Твій, синку, Матка Боска чува над тобою. Na chroni od złego tych, co się do nich zwracają. Zacznijcie, wargi nasze, chwalić Pannę Świętą. Zacznijcie opowiadać cześć jej niepojętą. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy. A wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Zawitaj, Pani świata, niebieska królowa. Witaj, Panno nad Panny, gwiazdo porankowa. Zawitaj, pełna łaski, prześliczna. Pani na pomoc świata, spiesz się zbaw nas złości. Użalcie! I zawsze pan Twardowski. I ciągle imś Twardowski. Czego wam się znowu zachciewa? Powódź nas zniszczyła. Przednówek ostry. Pochłoś odrobinę ziarna. Maciek! Pikszu, wiatr hula, a wy nic tylko daj i daj. Co mamy sobie dla was żyły wypróć? A daj, że jej mości brzękalskie o to proszą. Niechaj mi żaden nie bieduje.
Dziedzicu mnie... Dać, dać, no zawsze dać. Co dać? Ale z czego dać? Dobrze, dobrze już, Rękalsiu. Jeszcze tylko tym razem. Na, za mną. Dziedzicu mnie... Czy ty, Kasieńko, masz do mnie jaką sprawę? Żeby już raz waćpan i o sobie pomyślał. Myślę, że i dla mnie nie zbraknie. A dookoła bieda. Może ci jeszcze kaszy dołożyć, ty capie jeden. Trudna z twoim ojcem sprawa. Oj, kocha się tu kto. Oj, kocha. Ale w kim tego nie powiem. Święta Petronella. Otwórz. Zbłądziłem. Pozwólcie mi przeczekać tutaj tę psią pogodę. Gość w dom, Bóg w dom. Dziękuję, waszmości. Maciek, wina. Piękną tu waszmość masz broń. Zacna karabela. To szabla szlachecka i zardzewiała. Nie jest mi tutaj potrzebna. A, to źle. Szabla choruje, gdy nie dać jej czasem krwi popić. Pohasać po świecie. Dajcie mi klucze od piwnicy. Mamy gościa, pójdę po wino. Dam ja ci klucze, ty hultaju. Już ci się drugi raz ta sztuczka nie uda. Ostatnią razą, jak tam byłeś, to od razu pół beczki ubyło. Ja pójdę, ojcze. Siedzisz tu, waćpan, z dala od życia. Nie znasz jego czarów. Nie wiesz, co to objęcia pięknych kobiet. Upojenia miłosne. To... Są kobiety... dla których sięgnąłbyś po gwiazdy, po księżyc. Bezsnie do niego mówi. Tak strasznie patrzy. Czyż nigdy nie dręczą cię żadne pragnienia? Niekiedy wydaje mi się, że wzbijam się ponad obłoki, aby uszczęśliwić świat.
padam. Budzę się, to tylko sen. Nie, to nie tylko sen. Jest wiedza, ta zdobędzie, panuje nad światem. Jak można ją zdobyć? W Krakowie mieszka mistrz Marcin, mój przyjaciel. Udasz się do niego, dasz mu ten pierścień. Na mnie już czas. Tam. Do mistrza Marcina. Zaraz. Czego ta nudiaska? Mistrz Marcin? Co za jeden? Jestem Twardowski. Czego żądasz? Pragnę zgłębić tajemnicę życia i śmierci. Zdobyć władzę, która daje panowanie nad światem. Ukażę ci to, co mi ukazać wolno. Świat jest taki wielki, taki straszny. Panno Święta, miej go w swojej opiece. Niechaj wróci czym prędzej, niechaj wróci szczęśliwie. Niechże jegomość coś przełknie. Niechże jegomość choć zerknie na ten kuperek. A tłusty, pulchny, jędrniutki. Żadna dziewka by się w Krakowie takim pochwalić nie mogła. A pachnie? Stul już raz gębę gaduło. Mogę stulić. Ale całe miasto już mówi, że staruch złoto robi, a my nic. Tylko trzeci miesiąc tu portasy przecieramy. Siedź tu, grzybie, aż się diabeł zdybnie. Jezus Maria. Co tam? Święta Petronello, patronko ty moja. Księga zaklęć. Odejdź, idź już. A jakże ja mam iść, kiedy mi się łydki trzęsą pod nogami? Wynoś się prędzej, czekaj na mnie w gospodzie, na rynku. Dobrze, idę. Jeśli chcesz poznać tajemnicę panowania nad ludźmi, nad żywiołami... Zamknij! Zamknij księgę! Gala ci! Chcesz mi wykraść tajemnicę, łotrze? Trafiłem przypadkiem. Kłamiesz! Ja mnie złodziej, ale ślepiec spragniony światła. Dlaczego ukrywasz przede mną wiedzę, dzięki której mógłbym uszczęśliwić świat cały? Widzę w tobie całą moją młodość.
dawne niepokoje. Daj mi twą wiedzę. Nie wiesz, czego żądasz. To wiedza przeklęta. Ona wysusza mózg, zatruwa serce i gubi duszę. Jednak muszę ją zdobyć. Nie dotykaj. Nie oddam cię piekłu. Odsłonię ci wielką tajemnicę, choć mi tego czynić nie wolno. Kiedy? Nie teraz. Nie teraz. Potem zostaw mnie samego. Prawdziwa wenecjańska. Ta maklowa Barbara nie ma bogatszej. Ta lalita srebrem. Śliczna. Bandyto. Śpiszę ładne duże. A ta jedwabista pajęczynka to na koszulę. Piękna. Cnotliwej dziewczynie koszula niepotrzebna. Od tego tylko grzech i rozpusta. Sodoma, Gomora. Dawniej tego nie ma. Chodźmy, chodźmy już, stryjna. A bo to nieprawdę mówię. Tak, urodziła kuleczkę, za nią sprzeda. Złota kuleczka, może kaczkę, kaczkę. Kurę, pani, kurę. Puśćcie mi ją zaraz. Mam opuścić? Ludzie, ratunku! W biały dzień na dziewicy gwałtu się dopuszcza! Dziękuję, waszmości. To ja wam, jej mościanko. Grobijanin, szałaput, uwodziciel. Cicho dla was, mościu! Wolę ciebie, śliczną twarzę! Chorą panu żadna się nie oprze. Jutro ślub, dziś kawalerskie ostatki. To sobie nie boży dzisiaj jeszcze skubnie. Setny złości kompan. I z was nie zgorszy. Biła! I że masz prędzej. Po co? Lubię, jak w gechlodzi mnie po zębie. Do krońca prędzej, waść. Ja waść, ty waść. Kto z psami przestaje, ten z pchłami staje. Stol pysk, śmiechu. Śmieciuchu. Czekaj, szelmo! Ja ci się to wilgoci dobiorę! Mówił proszę jegomości, że paść, paść, nie paść. Co takiego? Ty śmieciuchu! Masz taki jeden! Jeszcze raz, dodam! Ja ci pokażę! Dodam jeszcze raz! O, rozki, panie! Ustąp, baczmość! Nie prędziasz mi mego Maćka przeprosisz! Co? Jak to? Ja mieszczanin Krakowski mam chama, przepraszam! Taki on dobry jak waćpan, a może i lepszy! Ustąp, baczmość! Słyszycie, mości panowie? Chamów lepszymi od nas mianował. Żyd cały stan mieszczański. Prawo mu zadać! Rzecz mu szanę! Puszczy tobie chlysku obecne! Do sądu podam. I
Mości panowie, szkoda na nich szabli. Kije wystarczą. Pyski łykom narychtowali. Mości! Cię śmierdziało. Bierz za swoje. Nasza wygrana. Widzisz, tarachać konik. Zęcznie do wiary oberwał dzisiaj przedeślubne smary. A z tego wzruszenia umknął do nerezynki i niewieście Betty Zog. Taki Zog, że na Bóg starczy jego wróg. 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 Szukajże go teraz, szukaj ze świcką, może go znajdziesz, może pod spódniczką tam sam. Zaki stary, zaki, wąsem kieruje, jej nie pocałuje. Taki zrób, że na dwóch starczy jego wróg, taki zrób, że na dwóch starczy jego wróg, taki zrób, że na dwóch starczy jego wróg, taki zrób, że na dwóch starczy jego wróg. Hej, moje dziewczęta, byście wiedziały, że to zaraz za jak. A szmość? Cacko, nie dziewczyna. Kto ona? Zapytajcie jej pisarzy. Droga niedaleka. To ci niepodobne. Boi się wasz mózg. Sieli dość. Chodźmy stąd, mości panowie. Chłopcy, szkoda czas marnować po próżnicy. Lepiej do gospody! Do gospody! Wszyscy poszli do gospody gardło przeplukać. Może i my, waszmość? Tu zostaniem. I długo tak jeszcze, waszmość? A cóż ty, ja lunatyk albo sowa, żeby tak oczy na księżyc wyślipiać? Milcz! Rozumieć to rozumiem, ale przecież to gardłowa sprawa. Jak tchórzysz to precz? Zostaj. Kary boskiej nie ma na to pijactwo szlacheckie. A
Ale ponoć nasz król Zygmunt już zapowiedział, że tych swywolników ukróci. Na, pora spać, Nesko. Pora. Dobranoc, Frida. Waćpan! Precz, bo ludzi zwołam. Krzycz, wolaj, ja nie odejdę. Za tę chwilę jestem nawet gotów życie oddać. Czyś mnie wołała, Aneto? Nie, stryno. Zdawało mi się. Przebacz, waćpanno. Co waćpana do tego szaleństwa skłoniło? Ty sama. Ja? Twój głos. Twoje oczy, których spojrzenie przeszyło mi serce. Chcę być z tobą zawsze. Zapraszam tedy waćpana na jutro. Na moje wesele. Wesele? Jutro? Z kim? Z tym, któregoście napastowali. Tym kupczykiem? Z tym tchórzliwym blaznem? Jest boga. A ja lubię zbytek, klejnoty, słowa. Dam ci stokroć więcej. Sięgnę dla ciebie po gwiazdy, po księżyc. Kimże waćpan jesteś? Tym, do którego złoto całego świata może jutro należeć. Więc przynieś mi właśnie jutro to złoto. I będziesz wówczas moją? Kto wie? Neto, mówisz do mnie? Nie, nie, stryjno. Zaraz idę. Prędzej, prędzej. Więc jeśli jutro przyniosę, przyrzekasz? Przyrzekam, przyrzekam. Chodźmy do mistrza. Nie mamy chwili do stracenia. Jutro ślub. Ślub? Aha, niby jutro znów. Wszelako ostrzega zawsze szatan, iż tajemnicy, którą sprzedał, nikomu odstąpić nie wolno. Nad czym tak rozmyślasz, mistrzu Marcinie? To ty? Czego chcesz? Chcesz zdradzić Twardowskiemu tajemnicę, którą posiadłeś dzięki mnie? Chcesz mi go wydrzeć? Jam stracony, ale Twardowski to moja młodość. Jacy śmieszni są ludzie. Nie oddam ci go. Zdradzę mu wszystko. Nie zdradzisz. Ocalę go. Nie ocalisz. Twardowski jest mój. Precz! Apagie, satanas! Apagie! Apagie, satanas! O Janiszu, otwórz się! Jezus Maria!
Święto Petronelu! Jeśli chcesz przywołać szatana, to o północy, zapaliwszy 3 świece. Duchu czarny, mocarzu ciemności, wzywam cię przez imiona wszystkich szatanów. Wzywam cię przez mękę dusz potępionych. Wzywam cię poprzez ogień wieczny i moce piekielne. Zaklinam cię po 3 i 7. Przybywaj. Ukaż się. Lękasz się? Jestem szlachcicem. Nie lękam się niczego. Brawo, mości twardowski. Brawo. Tym bardziej nie taki diabeł straszny, jak go malują. Czegóż więc żądasz ode mnie? Mocy tajemnej. Władzy waszej. Złota. Tylko tyle? Ja mogę dać wszystko. Ale w zamian dasz mi swoją duszę. Na wieczną mękę? Wieczne potępienie? Nie odejdź! Teraz już nie odejdę. Nie po to nocami czuwałem nad tobą. Księżycem zadałem ci w oczy. Zgiń, przepadnij! A o niej zapomniałeś. Jutro jej ślub. Jutro moje wesele. Kto inny ją obejmie, osypie piękne ciało pieszczotami. Zgoda. Będziesz miał moją duszę. Kiedy? Niech będzie za lat 7. Gdzie? Byle nie tam, gdzie jest ona. W Rzymie. Powiedziałbym do diabła, gdybym nie był diabłem sam. Słowo szlacheckie, mości twardowski? Słowo. Podpisz krwią. Thank you.
to za pan? Odzież aż kapie od złota. W derby mnie ta pić poleciała. Zakaż to jej mordo. A cóże, ma się kisić? Toż to za szlachetka przyjechał. I tak tej szlachty już za trzęsienie. No bo widzisz, ród nasz choć mieszczański, ale stary i ze szlachtą powinowacony. Serce przyrzeczone się stawiam. Hej tam! Złotem wyłościć drogę! Jesteś moja, bać panno! Znowu waść wrazi mi w drogę? I to w moim domu? Bo resu nauczę? Aż trudnią własne skóry! Pan nie młody i uchybia! Garbować mu skórę! Wygarbować! Oho! Potańczujemy z tobą teraz! Ości panowie! Potańczujecie najpierw ze sobą. Hej, grajkowie! Polskiego! Będzie Kraków pamiętał, jak się żenił Twardowskich. Wydaje mi się wciąż, że śnie. Ten zamek jak z bajki. Ten przytyk. Skąd to wszystko? Nie pytaj o nic. Kocham cię. Bo żeby cię
zdobyć. Wezwane moce piekielne. Jak to? Więc jesteś czarnoksiężnikiem? Więc możesz spełnić wszystko, czego zapragnę. Każdy twój kapry. I mogę mieć piękne klejnoty. Bierz te tymczasem. Jakie cud! Chcę mieć wszystko to, czego nie ma nikt na świecie. O czym nikt nawet marzyć nie śmie. Zamarzyła jej się góra ze srebra. Gotowe. Z całego kraju zebraliśmy srebro do Olkusza. Zachciało jej się małpów z Epiopii. Naście małpy. Cip-cip-cip. Cip-cip-cipulki. Cip-cip-cipulki. No to się ryjta, cholery. No. Ać pan do małpów jak do kuraku. A ja po małpiemu nie umiem. Niech no jej mość da temu szczerym pośladkiem. Daści, daści. Ziu. No. Uch, to jest dwora piękna. Teraz to już jej chyba tylko ptasiego mleka nie dostaje. Tak, te latka jak po miodzie minęły. A wy byście tak nie chcieli? No nie czas na figle. Żałoba w kraju. A wiecie? Ponoć to matka królewska królowy Barbary zła. O. Znowu na Wawelu dzwonią. Te dzwony pogrążają króla Eno w głębszej boleści. To ciężka melancholia mości panowie. Trwoszę się o króla jego mości. Zmarłą małżonkę przyzywa. Każe astrologów, czarowników wolać. Cóż, nie mój rozum, nie moja sztuka. A może by Twardowskiego? Twardowskiego ja by chciał zobaczyć. A waszmość? Ich bin Ritter von Kupfer. I wy mnie też. A wy? Chciałabym mieć syna. Dzisiaj będzie bardzo trudno. Mistrz zajęty. My z Moskwy. Wielkiego kniazia posłanniki. Ale niby jak? Nasza kniaginiuszka, baba krepka, zdrowa. A wielki kniaz ciut za stary. Во. Ciut. Молодиться хочет. Ну так и князю Духшану. Духшану? А надолго? А княгинюшца двух? Боярчику. Рампунтала шалакики махтаван. Чимчиримчи, видимися, кохамися. Миш Твардовский заянт. W tej chwili na posłuchaniu dworzanin przyboczny króla jego mości. Jeśli ukażecie królowi Barbarę, miłościwy pan nigdy wam tego nie zapomni. Nie wiem. Rozważę. Dam odpowiedź. Mąż wać pani odmówił naszej prośbie. Ale prośbie tak nadobnej niewiasty nikt nie zdoła się oprzeć.
moglibyście nawet zostać dworu ozdobą. Wasza mość zbyt łaskaw na mnie. Znowu odprawiłeś dworzanina króla jego mości. Czemu nie chcesz spełnić mojej prośby? Po raz pierwszy muszę ci odmówić. Dlaczego? Bo widziałem tu króla, siebie i krew. Nie chcę o niczym słyszeć. Chcę być ozdobą dworu. Neto. Musisz, słyszysz? Musisz. Neto. Znów dworzanin od króla jego mości. Przyjmiesz go, jeśli mnie milujesz. Weź na rozum, niewiasto. Nie chcę z nim daremnych prowadzić rozmów. Odmawiasz mi takiej drobnostki, gdy cię tak o to proszę. Nie płacz, nie płacz. Ty moje wszystko. A przyjmiesz go? Nie mogę. Jakież to powody każą waszmości nie słuchać woli królewskiej? Tego wyjawić nie mogę. Król obsypie cię złotem? A to przesyła wam jako zadatek. Twardowskiego kupić nie można. Na toś hardy mości, Twardowski. Strachy? Król ci rozkazuje. Powiedz waszmość królowi, że Twardowskiemu nikt rozkazywać nie może. Zuchwalcze! Król? Przebacz, miłościwy panie. Uderz w to buntownicze serce, ale tego uczynić mi nie wolno. Dlaczego? Bo przeleje się krew jednego z nas. Wstań. Raz jeden ją ujrzeć. Słyszysz? Twój król cię prosi. Błaga. Nie o siebie się trwożę. Jeśli nie spełnisz woli królewskiej, odejdę od ciebie. Neto! Odejdę na zawsze. Neto! Niech więc będzie. Wywołam ducha królowy. Racz, miłościwy panie, dać mi najdroższą po zmarłej pamiątkę. Jej włos. A teraz cokolwiek się stanie, jeśli nie wydasz okrzyku, unikniesz ty przynajmniej nieszczęścia, miłościwy panie.
Barbaro, duszo świetlana, duszo promienna, w imię miłości wzywam cię. Gdziekolwiek jesteś, wzywam cię poprzez ten kryształ do tego, który cię miluje. Barbaro, ukaż się. Barbaro, ukaż się. Czemuście mnie wezwali? Tęsknię do ciebie, miły. Barbaro. Tęsknię. Barbaro, wróć! Wróć! Co tam? Co się dzieje? Miłościwy panie! Brat! Lekarza to tchu! Zadzim króla! Brać go! Król żyje! Żyje! Dajcie mi ratować króla! Nie puszczać! Trzymać czarnoksiężnika! Nie smakuje waszej miłości. No to leć se na Łysą Górę na lepszy poczęstunek. Czarcił ogryzek. Wszystko mu, ale wyfrunąć stąd nie może. Zostanę tutaj tak długo, aż król jegomość nie wyzdrowieje i sam mnie nie uwolni. A, uwolni, uwolni. Kat cię uwolni. Podczas gdy jegomość w lochu chciwie żwią mnie łapy. Jak chwycę dobra hajdawery, to go mać rodzona nie pozna. Niech tam sobie trochę pobaraskują. Jeszcze nigdy nikomu nic od tego nie ubyło. Pan Twardowski w gwiazdach nosem ciuka, jego żonka tu na ziemi szuka. On tam bada horoskopy, ona patrzy, gdzie tu milsze chlopy. No cóż, baby na kleparzu rozpowiadają, jak to jejmość Twardowska Gaszka sobie na pocieszenie wzięła. I ma rację, co jej po takim na łańcuchu? Stój! Stój, psiawiaro! Stój! Łapaj! Stój! Daj! Stój! Wszyscy święci,
Diabel! Diablica. Żeby to wszystkie baby. Rany boskie. Polety, co teraz będzie? Smary, proszaśki. Smary. Tacyśmy już są. Dosyć nam już baby kołki na łbie ciosały. Co za figle i diabelskie sztuczki, tej się jeszcze doczekał na uczki. Siedzi w lochu, patrzy w kraty, pan Twardowski, czarodziej rogaty. Brawo! Ty? Tu, tutaj. Dlaczego was przerwał? Zaraz. Śpiewaj! Śpiewaj właśnie! On policzon między astrologi, ci co mają na lwach takie rogi, myśli, że ma rozum boski, a jest raptem głupi i mśtwa. Teraz, Edorio! Takiej widziałem cały świat. To twoja wina, żeś mnie zostawił samą, słabą niewiastę. Nie mogłam mu się oprzeć. Tak pięknie mówił o tobie. Milcz! Puść mnie, puść, wstręt mnie! Dla takiej zawsze dałem duszę. A cóż ty sobie myślisz, że zostanę z tobą? Może zdawało ci się, że cię kocham. Nigdy cię nie kochałam, przeklęty czarowniku. Kochałam twoje złoto. Więc będziesz teraz ciężko na nie pracowała. Nienawidzę cię. Między stragany, przekupko. Chybaż to warto tak biadać dla jednej baby. Przecież komuś mógłbyś z każdą. Byle tylko poliuszkiem kiwnął. Do czarta. Masz rację. Masz rację. Zabawimy. Otworzyć! Otworzyć kantę! Zamek otoczyli. Za mną. Chociażeś i Twardowski popamiętasz tym nieruskim mieczem. Dajże pokój! Odpisz Hasan, ale tylko w pysku! Patrzcie!
Patrzcie, zająca to przemienił. Już nie ma tego zucha, jak mu świsnął szablą koło ucha. Niech zucha nie udaje. Sędzia, w imieniu Trybunału aresztuje waszeci, jako że bezprawnie ludzi w zające przemienia. Pani sędziego zaczarował. Czarownik, ale brat szlachcic, jak żyje, miło! Zabrakło. Jakim szef w czwartym pokoleniu? Głupiś, bracie! Toć w Welbie masz chyba z pół beczki. Wódka mości badaje! Gdańska wódka! Piwa wódka! Piwa trzewki! Ulaj dusza! Leską dusza! Co u licha? Wesoło wam, mości Twardowski. Wesoło. I piekle wesoło. Wyglądają już gościa. Ostatnie dnie liczą. Zroztrwoniłem swą moc na kaprysy dziewki. Nie śrób się, diable. Zdążę jeszcze dać ludziom radość. Popamiętacie wy jeszcze Twardowskiego. Chcesz iść przeciwko piekłu? Nie radzę. Teraz wypijemy zdrowie. Bądź panny. Komite. Panie go, nie wypchniecie! Co to za chłopca? Raczarno się znika! Razem! Przepadł! Czarno się zniknął! Śmignął i tyle go widzieli. Ani śladu, ani znaku. Ponoć widzieli, jak leciał nad Wawelem na kukucie. Chwalić Boga, król jego ma się lepiej. Nie można teraz jeszcze trudzić króla tą sprawą, ale Twardowskiego trzeba chwycić za wszelką cenę. Duchowieństwo winno rzucić klątwę na czarownika. Sam książę arcybiskup krakowski klątwę nań rzucił. Króla ponoć zaczarował. Wodę w Wiśle zatruł. To wszystko złych ludzi wymysły. On taki dobry. Każdego w biedzie ratował. I cóż ty, dziewczyno, swoim krótkim rozumem? Bo proszę dobrodzieja. Jego nie na pomstę wydawać. Jeno ratować trzeba. Pomóc. Thank you.
Marta! O! Pan Twarduski! Pan Twarduski! Na kogucie! Na kogucie! Rosika, dobrodzieju! Na Boga, najszczersze złoto! Choć odrobinę chleba. Nie ma bez pieniędzy. Wynoście się z bankartami. To wyście sobie zażartowali. Anioleczki, macie po pierniczku, macie. Wasz aniołko. Przeklęty. Czci tak bardzo dokuczył mężusio. Pierwsza bym go w ręce kata oddał. Ciii, usłyszy. Jest tam. 12, 15, 16. Kasiu. Dużeś. Twardowski! Nie żyje pan Twardowski! Twardowski, szelma czarodziejski. Twardowski? Na człowieka jako na zwierzę. Poddaj się dobrowolnie, bo nie to siłą weźmiemy. Sprowadźcie pachołki. I cóż to skurczybyki ratuszowe? I znowu pana zawlokłą do lochu. Śpij tym bo. Moje garnki! Dostałem od Dominikanów. Ciszej. Śpi. Czuwaj, Maćku. Tu bezpiecznie. Któż by się ważył, że tu straszny. Idź już, idź. Kasieńko, życie dla mnie naraziłaś ty jedna jedyna. Byłem ślepy w pogoni za szczęściem. Nie widziałem, że ono było tuż przy mnie. Napij się. Siły wrócą. Tak tęskniłam. Tyle wylałam bez. Thank you.
Dobrze mi z tobą się. Zaczniemy życie od nowa. Wrócimy do domu. Tak, do moich ludzi. Do domu? Nareszcie wrócimy do naszej ziemi, do pracy, do koni. O święta Petronello. Pójdę pomówić z lisakami. Dobrze. Idź, Maćku, żywo, a pilnuj. Co to? To! A rachunku przed wyjazdem nie załatwisz, mość Twardowski? Czego chcesz ode mnie? Rob nos duszy tylko, przyjacielu. Jak to? Dziś mija lat 7. Dzisiaj? Dziś, gdym poznał prawdziwą miłość? Nie! Nie dam ci duszy! Chcę żyć! Więc idź, pan Twardowski chce umknąć jak byle lotczyk i złamać słowo? Słowo szlacheckie? Słowo? Słowo! Dałem ci słowo, że będziesz miał prawo, ale w Rzymie! Więc ruszaj do Rzymu! Ani myślę! Tegom ci nie przyrzekł, że dobrowolnie tam pójdę! Jutro jeszcze będziesz mój! A teraz tracisz swą moc czarnoksięską. Umowa wygasła. Co to za ciemności? Co się stało? Spałeś? Mówiłam z lisakami. Dziś jeszcze wracamy. Za późno. Dla mnie nie ma już powrotu. Odejdź ode mnie. Nie odejdę od ciebie. Będę z tobą zawsze, wszędzie. Proszę się o ciebie jedyna. Nie mam już swej mocy. Szatan mnie ściga. Nie lękam się z tobą niczego. Odkupisz winy. Wiara cię wysłała. Gdy tak mówisz, zaczynam wierzyć. Wierzę. Wierzę. Nasz dwór. Chyba skoczy i dam znać, że jego mąż wrócił. Tu się modliłam o twój szczęście.
Podziękujmy Matce Boskiej. Na Boga, co z tobą? Nie dopuszcza mnie do krzyża. Jestem zgubiony. Nie. Bóg jest miłosierny. Chryste Panie, zmiłuj się nad nim. Daj mu winy odkupić. Niechaj grzechy jego na mnie spadną. Ojcze, poradź, jak zbawić duszę. Dlaczego nie odpowiadasz? Ojcze, dlaczego milczysz? Jaką odprawić pokutę? Idź do Rzymu, szatan! Gościa. Szatan! Matko Święta! Chodźmy stąd. Hola, nie tak prędko. Ta karczma Rzym się nazywa. Rzym? Jesteś mój! Modl się! Jeszcze nie twój! A słowo szlacheckie. A verbum nobile, mości Twardowski. A gdzie tu Rzym? To karczma. Ale Rzym! Zresztą jesteś szlachcicem. Niech szabla spór rozstrzygnie. Szkoda! Uwaga, mości Twardowski! Boże wielki, ratuj. Daj mu siłę do walki ze złym. Wyrzuj się! Kasiu! Módl się. Uratujesz duszę. Thank you.
Maria, łaskiś pełna. Zdrowaś Maria, łaskiś pełna. Pełna. Na miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwi nas z potężnych nieprzyjaciół mocy.